plaines. Partout, d'herbes emmenées, d'argent juillet pleine, de lieu en lieu, au loin, que le sable ardent et les marais sur la campine s'étendant, des plaines jusqu'aux mers du Nord, partout des plaines. Autour du plus petit village où le clocher, égrotté d'un coq d'or et reluisant d'ardoise, grandit sur des maisons hautes de 4 toises, près du bourg pêcheur et du bourg maraîcher. Toujours si large et loin que se porte la vue, là-bas, où des bœufs noirs beuglent dans les terreaux, où des charges de foin passent par tombeaux, puis encore là-bas, où quelques voiles entrevues, toutes rouges, sur fond diaphane et vermeil, fait deviner les flots. La chanson matinière des marins qui s'en vont au large et la rivière que sabrent les rayons lamés d'or du soleil. Partout, soit champ d'avoine où sont les marjolaines, coins de seigle, carrés de lin, arpents de prés. Partout, bien au-delà des horizons pourprés, la verte immensité des plaines et des plaines. Sous les premiers ciels bleus du printemps, au soleil, dans la chaleur dorée à neuf, elle tressaille, l'onde est grise encore et lourde au réveil, et ne se doutant pas que les sèves travaillent, tellement le sol tarde secouer l'hiver. Même quand les vergers dressent les houppes blanches de leurs pommiers, que la feuille, papillon vert, s'est attachée bas de l'aile au long des branches, quelques terreaux là-bas de compacts et nus. L'eau des fossés déborde et les terres sont sales, l'orée, le sentier boueux, les bois chenus, bien que Mars ait craché ses poumons en rafale. Pourtant l'on voit déjà des groupes de fermiers, avec leurs lourds chevaux, lustrés de blancheur crue, dans les champs, divisés par cases de damier, couper le sol massif au tranchant des charrues. Déjà l'on sème, un grand vieillard qui va rêvant, se moire autour des reins, jette à pleine poignée les graines d'or, cabas et brusque coup de vent. Les sillons sont à point, les bêches alignées reluisent dans le feu blanc sous l'écho du soleil, et m'est pareil, le mois des fleurs aromatiques, et servantes et égards en rustique appareil, habits usés, bras nus, sabots au bout des pics, qui de leur au soir fatiguent les labours. Voici, les champs sont pleins, les fermes délaissées, on en remet la garde aux chiens veilleurs des cours, les glèbes, avec des mains calleuses, convulsées, avec fièvre, avec joie, avec acharnement, la glèbe, pied par pied, coin par coin, est conquise. Partout la lutte et la sueur, le groupement, des efforts arrachant la récolte promise, femmes essorclant le lin, hommes tassant l'engrais, chevaux traînant la herse à travers les cultures, pendant qu'autour, flattés de soleil tranquille et frais, les trèfles verts, les foins en fleurs, les emblavures, les taillis que l'on voit bondir sous le vent clair, les jardins, les enclos, les vergers, les fleurettes roulent leur bonne odeur excitante dans l'air, où chante, mêle au vent, un millier d'alouettes. Sous les éclats cuivrés et flambants du soleil, languit la frondaison des chênes. Sur les routes,
Le sable jaune et fin cuit dans un clair sommeil. Au ras des fossés verts, les mousses sèches toutes. Une atmosphère ardente encercle la moisson. Âcre vapeur venant de marais noirs en fume. Tout l'espace enfermé dans le vaste horizon, où les orges au feu méridien s'allument. Alors part au-dessus des champs un large vent, un vent du sud traînant, voluptueux, à presse, avec le va-et-vient de son souffle énervant, la campagne vautreillant sa lourde paresse. Un tressaillement d'or court au ras des moissons. La terre sent l'assaut du rythme éternel. Son sol générateur vibrait de longs frissons, et son ventre gonflé de chaleur éternelle. De partout sort le flot des germes fécondants, condensé en nuages épaissis de poussière, et qui descend baigner d'amour les blés ardents. On dirait voir fumer de géantes braisières, et des bruits d'incendie encore chauds. Chaque arpent, chaque tige entr'ouverte est entourée et prise. Des vibrions font l'assaut éperdument, et l'union se fait en des moiteurs de brise. Paul d'Hermotte qui suait sa force crue sur les midis, par coins de glaise étincelants. S'étalait-elle, en champ luisant de miroirs blancs, taillés à chocs brutaux de piques et de charrues. La Flandre, au coup de colle de ses gros cheveux roux, bavochant de l'écume aux branles de leur tête, les pieds gluants, traînait son vieux travail de bête par à travers les blocs de ses lourds terreaux. De la graisse, du mus et de la bourre, fondue, coulait dans le vent d'or d'automne, et lentement, toute la plaine enflait sous ce débordement de vie éparse aux quatre coins de l'étendue. C'était, à l'angle clair d'un bois et d'un marais, des gars casseurs de terre, avec de grandes bêches. On entendait souffler leur cordes en revêche, et d'un rythme visqueux tombaient des tas d'engrais. Plus loin, les servantes tassaient les sacs par groupes, en mouchoirs rouges, en sabots noirs, en jupons bleus. Et s'abaissait-elle, leurs reins pliés en deux, faisaient surgir du sol, monstrueuse, leurs croupes. Et derrière eux, l'Escaut poussait son flux vermeil, par au-delà des prés, des digues masquantes, et les bateaux cinglaient, toutes voiles claquantes, leurs proues et leurs sabords souffletés de soleil. Voici les nuits longues, les jours blafards, un vent rempli d'hiver, l'immense plaine morne, tout est beau et pluie se fond en brouillard, aux nuits et jours, matin et soir, l'ouragan corne, village et hameaux gênent au vent du nord, l'humidité flétrit les murs de plaques vertes, la neige tombe épaisse et lourdement dehors. Chauds noirs groupant entre eux leurs dos inertes. Les chiens, au seuil des cours de ferme, sont muets. Le chemin recouvert de flaques et de fanges travaille les laits en nonchalant poignet, avec les roues à bras qui ronflent dans les granges. Le fleuve, avec la poussière rude, fouette son bord. Dans les bouleaux, plantés en rangées qui voquent sur les digues, un nid d'oiseaux ballotte encore. Un seul, et lentement la bise les filoques. Des bruits lointains et sourds sortent des horizons, comme
comme des grondements venus du bout des mondes. Ils passent, triste vent des funèbres saisons, et sonnent le néant dans leurs notes profondes. La terre geint crie à les subir. Les bois ont des plaintes d'enfants, des râles et des rages, à se sentir pliés et domptés sous leur poids, dans un cassement sec et brutal de branchage. Ils s'acharnoient des champs planes et nus, cinglant les nudités scrofuleuses des terres. La végétation pourrie et leur remous abat sur les chemins les ormes solitaires. Les sapins isolés sont coupés au jarret ou fondus tout du long, en ligne verticale, les chênes débranchés. Il faut une forêt pour résister au choc hurleur de la rafale. Et dans la plaine vide, on ne rencontre plus que sur les chemins noirs de poussifs attelages, que des voleurs, le soir, le matin, des perclus, se traînant mendier de hameau en village, que de maigres troupeaux rentrant par bataillons, sous les souffles du vent, avec des voix bêlantes, que d'énormes corbeaux planants aux ailes lentes, qu'ils agitent dans l'air ainsi que des haillons.